Mae Macbeth yn un o'r clasuron mawr yn amlwg, a mae yr Arglwyddes yn un o gymeriadau mwyaf Shakespeare. Felly pan ges i y cynnig i chwarae'r rhan a darganfod bod y chwarae yn digwydd mewn castell yn mis Chwefror. Dwi'n meddwl fysa lot o bobl 'di rhedeg milltir, ond ges i'n hangion llwyr gan y prosiect. Mi fyddwn ni, ac yn teng gwenu yn fy wyneb, wedi plycio'n heth o'i geg ddiddant, a bwrw'n menydd allan, pe bawn ni di tyngu llw fel y gwneud si am hyn! Efo yr Arglwyddes Macbeth, mae o'n bwysig bod rhywun eto ddim yn fodloni ar jyst i roi darlun o rhywun drwg. Pa fath ar ddrwg? Sut mae wedi dod i fod yn berson mor ddrwg sydd yn gwthio Macbeth i gyflawni y drosedd fawr yma? Ond person o gig a gwaed ydy hitha hefyd. Mae yr Arglwyddes a Macbeth, maen nhw'n hafal pan ydyn ni'n dod i mewn i'r ddrama. Ac oedd hwnna'n rhywbeth anarferol o ran statws merch mewn cymdeithas yn y cyfnod yma. Mae'n gallu darllen, mae'n gallu sgwennu, mae ganddi hi ben gwleidyddol, mae ganddi hi, mae'n uchelgeisiol hynod. A mae hwnna'n ddiddorol i mi bod ni'n dod i mewn ar yr un lefel, ac bron bod Lady Macbeth fymryn yn uwch i statws pan ydyn ni'n dod i mewn sydd yn helpu ar gyfer y dinistyr. A mae'r cariad sydd rhwngthyn nhw yn beth mawr dwi'n credu. A dwi'n meddwl i bod hi'n i addoli fo hefyd ac yn gweld drwyddo fo sut mae hi yn mynd i gael i hamser hi hefyd. Maen nhw'n dîm, maen nhw yn dîm, a da ni eisiau trio adlewyrchu hynna yn y chwarae.